Melati kuntum tumbuh melata, sayang merbah di pohon cemara. Assalamualaikum, mulanya kata lafaz bismillah, pembuka bicara. Saya Nazla Humaira binti Jafri Effendi, pelajar dari Sekolah Menengah Sains Kubang Pasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ucapkan kepada barisan panel hakim yang arif, bijaksana dan penuh karisma, serta hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya berasa amat berbangga dan berbesar hati kerana dapat menyertai pertandingan pidato demi negara pada tahun 2022. Hadirin dan hadirat sekalian, tajuk pidato saya pada hari ini bukan berkaitan politik, bukan berkaitan ekonomi dan bukan juga berkaitan hiburan. Tetapi tajuk pidato saya pada hari ini adalah kebangkitan pahlawan. Hadirin dan hadirat sekalian, apakah itu pahlawan? Pahlawan adalah seseorang yang tidak gentar akan kematian. Seseorang yang mempunyai nilai patriotisme yang tinggi dan mantap di dalam jiwanya. Mereka juga adalah seorang yang berani dan rela mengorbankan nyawa mereka yang berharga demi menyelamatkan nyawa insan-insan lain yang tidak berdosa. Hadirin dan hadirat sekalian, coba kita bayangkan kehidupan para pahlawan kita yang terdahulu. Hidup dalam kemiskinan, siang malam memikirkan strategi hanyalah demi menyelamatkan bangsa dan nyawa mereka sendiri. Pada tanggal 31 Ogos 1957 menjadi tarikh keramat negara kita mencapai kemerdekaan. Beribu rakyat dari seluruh pelosok negara sanggup merentas hujan, merentas panas hanyalah untuk menyaksikan Perdana Menteri Malaysia yang pertama, Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, melangkan kalimat merdeka, merdeka, merdeka dengan begitu bersemangat. Tetapi hadirin dan hadirat sekalian, adakah hadirin dan hadirat sekalian mengetahui peristiwa-peristiwa yang menyayat hati sebelum bapa kemerdekaan kita melangkan kalimat merdeka dengan begitu gah dan bersemangat? Saya pernah menonton filem Bukit Kepung. Sepanjang saya menonton filem tersebut, air mata saya mengalir dengan begitu laju dan deras. Mengapa saya sanggup mengalirkan air mata saya? Kerana di dalam filem tersebut menunjukkan betapa perihnya kehidupan mereka yang terdahulu. Hidup dalam peperangan, hidup dalam ketakutan, ditindas dan diancam pembunuhan. Beribu nyawa pahlawan telah terkorban. Mereka ditembak dengan berdas-das tembakan. Malah ada yang diseksa dan dipukul dengan begitu kejam. Malah hadirin dan hadirat sekalian, coba kita bayangkan perasaan anak-anak mereka yang masih kecil menanti kepulangan ayah mereka, bertanya kepada ibu mereka, "Ibu, di manakah ayah?" Memanggil, "Ayah, ayah, ayah," dengan penuh kerinduan. Hadirin dan hadirat sekalian, kita dapat lihat pengorbanan para pahlawan kita telah memberikan impak yang amat mendalam. Tidak terkira titisan-titisan air mata telah jatuh menyembah bumi meratapi pemergian mereka. Zaman ditelan zaman, masa berlalu dengan begitu pantas. Tidak terkira sudah berpuluh tahun peristiwa-peristiwa yang menyayat hati itu terjadi. Tetapi hadirin dan hadirat sekalian, kita dapat lihat generasi-generasi pada masa kini, terutamanya anak-anak muda, kian lama kian melupakan pengorbanan-pengorbanan dan perjuangan para pahlawan kita yang terdahulu. Bagaimanakah hal ini boleh terjadi? Hal ini terjadi kerana nilai patriotisme di dalam jiwa mereka semakin lama semakin luntur. Hadirin dan hadirat sekalian, kita dapat lihat generasi-generasi pada masa kini hanyalah menganggap pengorbanan para pahlawan kita adalah hal yang remeh-temeh dan tidak penting untuk diingati. Hadirin dan hadirat sekalian, kita juga dapat lihat generasi-generasi pada masa kini, terutamanya anak-anak muda, semakin lama semakin runtuh akhlak mereka. Adakah ini hasil pengorbanan titisan-titisan darah para pahlawan kita yang rela mengorbankan nyawa?
berpisah dengan keluarga yang tercinta, berperang dan berperang tanpa memikirkan nyawa mereka sedang berada di hujung tanduk. Jadi saya menyeru kepada seluruh rakyat Malaysia, terutamanya anak-anak muda, bangkitlah. Saya bukan menyuruh anda untuk turun ke medan perang, tetapi marilah kita contohi sifat-sifat para pahlawan kita yang unggul. Janganlah sesekali kita melupakan jasa dan pengorbanan mereka yang terdahulu. Kerana tanpa mereka, siapalah kita? Dengan lafaz Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, saya akhiri pidato saya pada hari ini. Sekian, terima kasih.